grüßen euch ganz herzlich. Los saludamos muy cordialmente Schön, dass ich hier sein kann. y es bueno que ustedes hayan podido venir. Geht's euch gut? ¿Se sienten bien? Ihr seid noch ein bisschen müde, hä? Se ven como cansados. Erst ab 10 Uhr geht der Schalter, oder? Están acostumbrados a despertarse a las 10, ¿verdad? A venir a las 10. Ja, das ist aber gut. Dann rede ich noch 2 Minuten und dann geht's los. Pero bueno, en 2 minutos entonces ya se Komm, ponen al día. Ya Lass son uns las erstmal 10. noch zusammen Gott anbeten. Steht nochmal auf, bitte. Vamos a levantarnos para orar. Vater im Himmel, danke für den Morgen. Padre, que estás en el cielo, gracias por esta mañana. Danke, dass heute Sonntag ist. Gracias porque es domingo. Danke, dass wir uns in deinem Namen hier treffen dürfen. Gracias porque nos podemos encontrar en tu nombre. Herr, dass wir in dir ausruhen dürfen. Gracias porque podemos descansar en ti. Dass du uns beschenkst mit deinem Wort. Gracias porque tú nos regalas tu palabra. Danke für gute Botschaft. Gracias por la buena noticia. Danke, dass du uns segnen möchtest. Gracias porque tú nos quieres bendecir. Herr, wir genießen deine Gegenwart. Nosotros disfrutamos, Señor, tu presencia. Wir freuen uns auf dich Nosotros nos alegramos en ti und wir erwarten dich, Herr. y nosotros esperamos en ti. Danke, dass du hier bist. Gracias porque tú estás aquí. Amen. Amén. Amen. Schön. Dirk, vielleicht gleich mal die erste Folie. Ein bisschen. Danke. Genau. Heute soll es um Glauben gehen. Hoy vamos a hablar sobre la fe. Warte mal. Zack, da ist mal ein bisschen lauter. Genau. Heute soll es um Vertrauen zu Gott gehen. Hoy vamos a hablar sobre la confianza en Dios. Da sagst du dir, ja, deswegen bin ich ja hier. Entonces ustedes dirán, bueno, pero por Das ist eso ja jeden estamos nosotros Sonntag hier aquí. so, oder? Por eso es que venimos los domingos aquí. Ja, aber heute soll es ein bisschen tiefer gehen. Pero hoy vamos a ir un poquito más profundo. Heute wollen wir ein bisschen tiefer graben. Vamos a ahondar un poquito más en el tema. Gott sagt, Jesus sagt, selbst wenn euer Glaube nur so groß ist wie ein kleines Senfkorn, El Señor dice, aunque tu fe sea tan grande como un grano de mostaza, dann könnt ihr entonces podrán ustedes, Berge versetzen. podrían ustedes mover montañas. Wer hat schon mal Berge versetzt? ¿Quién ha movido alguna montaña? Okay. Noch nicht mal den kleinen Sandberg zu Hause? ¿Eh? Noch nicht mal den kleinen Sandberg zu Hause ¿Ustedes han irgendwo? movido algunas cositas pequeñas en su casa? Schwierig. Okay. Ja, nein, vielleicht. Es geht ja auch nicht darum, dass wir das schöne Erzgebirge oder die Alpen verschieben. Ay, es un poco difícil mover una montaña de verdad, moverla, rodarla. Sondern Jesus weiß ja, was wir manchmal so für Berge vor der Brust haben, die wir bearbeiten müssen. Nochmal, Ja, langsam. langsamer, ja? Okay, Jesus weiß ja, was wir manchmal für Problemberge Jesús sabe que a veces nosotros tenemos problemas así grandes como una montaña, so vor Augen haben, que nosotros a nuestros ojos, a nuestra vista, los vemos así. die wir mal schieben müssen oder bearbeiten Y müssen. nosotros a veces queremos o tenemos que moverlas, quitarlas, esos problemas, Jesus esas montañas. möchte heute deinen Glauben mehren, Eh, vermehren, vergrößern. Hoy quiere Jesús hacer que su fe se acreciente. Und dazu hat er uns ein Beispiel gegeben in seinem Wort, Y por eso Él nos ha dado un ejemplo en su palabra, wo er gesagt hat, dieser Mann hat großen Glauben. donde un hombre tuvo una fe grande. Ich lese auf Deutsch, dann du auf Spanisch. Okay. Lukas 7, Verse 1 bis 10. Nachdem Jesus aber alle Worte vor den Ohren des Volkes gesagt hatte, das war, also er kam von der Bergpredigt, hier in Lukas 7 beschrieben, kam er nach Kapernaum. Eines Hauptmanns Knecht aber der ihm wert war, war krank und lag im Sterben. Als er aber von Jesus hörte, sandte er Älteste der Juden zu ihm und bat ihn, dass Jesus kommt und seinen Knecht gesund mache. Als die Ältesten der Juden aber zu Jesus hinkamen, baten sie ihn inständig und sprachen, er ist würdig, dass du ihm dies gewährst, denn er liebt unsere Nation und er selbst hat die Synagoge erbaut. Jesus aber ging mit ihnen. Als er aber schon nicht mehr weit vor dem Haus entfernt war, sandte der Hauptmann Freunde zu Jesus und ließ ihm sagen, Herr, bemühe dich nicht, denn ich bin nicht würdig, dass du unter mein Dach trittst. Darum
habe ich mich selbst auch nicht für würdig gehalten, zu dir zu kommen, sondern sprich nur ein Wort und mein Diener wird gesund werden. Denn auch ich bin ein Mensch, der unter Befehlsgewalt steht und ich habe Soldaten unter mir und ich sage zu diesem, geh hin und er geht und zu einem anderen, komm und er kommt und zu meinen Sklaven, tu dies und er tut das. Als aber Jesus dies hörte, wunderte er sich über diesen Hauptmann und er wandte sich um zu der Volksmenge und sprach, ich sage euch, selbst in Israel habe ich so großen Glauben nicht gefunden. Als aber die Abgesandten, die Freunde des Hauptmanns, in das Haus zurückkehrten, fanden sie den Knecht gesund. Después que hubo, Lucas 7, del 1 al 10. Después que hubo terminado todas sus palabras al pueblo que le oía, entró Jesús en Capernaum. Y el siervo de un centurión, a quien éste quería mucho, estaba enfermo y a punto de morir. Cuando el centurión oyó hablar de Jesús, le envió unos ancianos de los judíos rogándole que viniese y sanase a su siervo. Y ellos vinieron a Jesús y le rogaron con solicitud, diciéndole, es digno de que le concedas esto, porque ama a nuestra nación y nos edificó una sinagoga. Y Jesús fue con ellos. Pero cuando ya no estaban lejos de la casa, el centurión envió a él a unos amigos diciéndole, Señor, no te molestes porque no soy digno de que entres bajo mi techo, por lo que ni aún me tuve por digno de venir a ti. Pero di la palabra y mi siervo será sano. Porque también yo soy hombre puesto bajo autoridad y tengo soldados bajo mis órdenes. Y digo a este, ve y va, y al otro, ven y viene. Y a mi siervo, haz esto, y el siervo lo hace. Al oír esto, Jesús se maravilló de él, y volviéndose, dijo a la gente que le seguía, os digo que ni aún en Israel he hallado tanta fe, una fe tan grande. Y al regresar a casa, los que habían sido enviados hallaron sano al siervo que antes había estado enfermo. Amen. Vielen Dank. Übrigens, Maria macht das heute zum ersten Mal als Predigt, glaube ich, oder? Ja? Nein. Ja, okay. Also, super. Glauben. Was heißt Glauben für dich? Fe. ¿Qué es la fe para ti? Lasst uns erstmal einen Blick in das Alte Testament und ins Neue Testament werfen, dass wir wissen, was eigentlich Gott mit Glauben sagt, zu Glauben sagt. Vamos a echar un vistazo en el Antiguo Testamento y en el Nuevo Testamento para ver qué quiere decir Dios con la palabra fe. Im Alten Testament wird das Wort Aman für Glauben verwendet. En el Antiguo Testamento está la palabra amán, el término amán. Das kennen wir, wenn jemand ein ordentliches Gebet gesprochen hat, wo wir sagen, ja, da bin ich dahinter, Amen, so soll es sein. De ahí es donde viene la palabra amén, que significa así es, así debe ser. Das heißt so, das steht fest, so ist es, da macht man sich fest. Es así como significa mantenerse firme en algo. Abraham damals hat sich in dem Wort festgemacht, was Gott zu ihm gesagt hat. Pero antes se hicieron firmes en la palabra que Dios dijo. Gott hat Abraham gesagt, schnapp alles und geh los, ich werde mit dir sein, du wirst ein großes Volk sein. Por ejemplo, Dios le dijo a Abraham, ve y ve y Abraham le creyó y el Señor lo reconoció como justicia. hat das Wort für sich genommen, hat das festgemacht und hat das getan. Abraham tomó la palabra y lo hizo, la puso por obra, la creyó. Der macht sich fest in Gott, auf sein Wort stellt sich. Abraham se estableció, se tomó fuerte en el Señor. Und jetzt kommt meine Verkleidung dazu, weil das ist wie, als ob wir uns hier so eine Sicherheitshose anziehen und uns festmachen im Wort Gottes. Y ahora vienen las cosas que trajo Tommy, por ejemplo, cuando un escalador está escalando una montaña o algo, se hace firme, se toma firme con ese gancho de la cuerda. Wir dürfen uns im Wort Gottes verankern. Wir dürfen uns im Wort Gottes festmachen. Nosotros nos podemos tomar fuerte en la palabra de Dios. Wir dürfen an der Sicherheitsleine Gottes Wort laufen. Nosotros podemos caminar en la seguridad de la palabra de Dios. Das heißt, in unserem Leben wird es auch mal Stürme geben oder wo wir gar nicht so richtig wissen, ob das Ganze hält. Eso quiere decir que cuando viene alguna tormenta, que cuando no sé lo que viene,
Aber wir sind fest mit dem Seil, mit dem Wort Gottes verbunden. Wir machen uns fest. Puede ser que nos movamos, que la tormenta nos mueva, pero nosotros estamos firmes en la palabra. Im Neuen Testament heißt dieses Wort Glauben im Griechischen Pistis. En el Nuevo Testamento, esta palabra fe está escrita en el viejo griego, en el clásico griego, como pistis. Und das heißt Vertrauen. Y eso significa, tiene un significado de confianza. Wir sehen hier so zwei Hände, die sich einander vertrauen, die sich einander festhalten. Es así como que Dios nos tiene en sus manos, nos toma y nos sentimos confiados de que Dios nos tiene en sus manos. Aber dennoch betrifft dieses Wort Pistis auch im Griechischen auch den Intellekt, den Verstand. Pero también esta palabra pistis tiene, en el término griego, tiene se refiere al significado del intelecto. Also es geht um Verstand und um dieses Vertrauen miteinander. Entonces hace hincapié en dos aspectos, a la mente, el entendimiento y a los sentimientos. Schon im Alten Testament kommt das immer wieder durch. En el Antiguo Testamento siempre vamos a encontrar esta palabra. Im Psalm 13 heißt es, ich traue aber darauf, dass du so gnädig bist. Ich traue auf dich. Mein Herz freut sich, dass du so gern hilfst. Ich weiß das, Gott. Ich habe das erfahren und ich will dem Herrn singen, dass er wirklich so wohl an mir tut. Por ejemplo, lo vemos en el Salmo 13, 5, 6. Mas yo en tu misericordia he confiado. Mi corazón se alegrará en tu salvación. Cantaré a Jehová porque ha sido bueno conmigo. Wir machen uns weiter fest im Wort. Amen. Nosotros nos tomamos fuertemente en la palabra. Amén. In Römer 10 heißt es, und doch kommt der Glaube durch das Hören der Botschaft aus der Bibel. Und diese kommt von Jesus selbst. Y en Romanos 10, 17 leemos, así que la fe viene por el resultado de oír el mensaje, y el mensaje que se oye es la palabra de Cristo. Wir entscheiden uns, Jesus zu folgen, weil er uns was hinterlassen hat und weil er selber dahinter steht. Entonces nosotros nos decidimos a creer en nuestro conocimiento en la palabra de Dios porque es el mismo Jesús la palabra. Und es gehört Vertrauen dazu. Y eso también pertenece a la confianza, confiamos. Dass en diese eso. Worte nicht nur ein Halt sind, Que esa palabra no es nada más, sí, como una palabra, como algo sin sentido, sondern dass man gemeinsam den Weg des Lebens geht. sino que es algo que la palabra nos lleva juntos en el camino que vivimos en nuestra vida, a lo largo de toda nuestra vida. Im Griechischen heißt das auch Glauben, Weg, Treue. En el griego también la palabra pistis tiene un significado como camino. Dein Wort ist meines Fußes Leuchte und ein Licht auf meinem Wege zu dir hin, Gott. Y también lo leemos en una parte en la Biblia donde dice, tu palabra es una lámpara para mis pies y una luz para mi camino. Und es hält mich auf Kurs, auch im Sturm. Me mantiene en el rumbo también en los tiempos tempestuosos. Aber die Bibel warnt auch in 2. Thessalonicher und sagt und betet auch, dass wir vor boshaften und schlechten Menschen geschützt werden. Denn der Glaube, die Treue ist nicht aller Menschen Sache. Y también leemos en el 2 Tesalonicenses 3:2, oren además para que seamos liberados de las personas perversas y malvadas, porque no todos tienen fe. Das heißt, auch in manchen Stürmen und Anfechtungen fallen manche ab. In manchen Stürmen des Lebens klinken sich manche aus. En algunas tormentas la gente se suelta. Genau, jetzt habe ich mich verklinkt. Ja, und kommen ab vom Weg. Y entonces se alejan del camino. Zurück zu unserem Hauptmann. Vamos de vuelta a la historia del centurión romano. Was macht diesen Glauben so groß, dass Jesus sagt, solchen großen Glauben habe ich in Israel nicht gefunden? ¿Qué hace esa fe tan grande que Jesús llega a decir, no he encontrado una fe más grande que esa en todo Israel? Jesus kommt nach Hause, nach Kapernaum, nach der Bergpredigt. Jesús viene de predicar los sermones de la prédica de Capernaum. Nach Hause ist ein bisschen übertrieben, das wissen wir. Llegar a casa es un poco difícil en esos tiempos, ya saben, no hay
Aber medio de transporte. in Kapernaum lebte Petrus, seine Schwiegermutter, seine Frau. Pero en Capernaum estaba Pedro, Schwiegermutter? la madrastra de su cuñado, algo Ja, así. genau, von Petrus. Und Okay. das war immer so ihr Rückzugspunkt, dass sie dort gemeinsam essen, trinken, chillen konnten. En ese lugar había como una especie de campamento, una base para él, donde podía tener el compañerismo, iba a tener comida, descanso, tiempo para relajarse. Also kam er von einem wirklich anstrengenden Dienst, der Bergpredigt, wir wissen, was das ist. Él venía de predicar, de bastante difícil, estrés, todo lo demás. Kam in die Stadt und hatte schon das Ziel vor Augen. Él venía caminando y ya veía el destino, la meta, la casa. Und dann kommen die Ältesten der Synagoge. Y entonces llegaron los ancianos de la sinagoga. Ich hoffe, dass es dir in deiner Gemeinde nicht so geht. Espero que no sea así aquí en esta comunidad, que le pidan a él. Dass dort, wo du eso gerade después de la schon prédica. Richtung Ausruhen gepolt bist, Por ejemplo, que él vaya dirección a su casa dann die Ältesten kommen. y entonces vengan los ancianos. Jedenfalls mündet diese Begegnung in eine Kommunikation mit dem Hauptmann. Había una comunicación, o sea, hubo ese encuentro, no directamente con el centurión, pero era respecto al centurión. Wer war dieser Hauptmann? ¿Quién era ese centurión? Ein Hauptmann empfängt Befehle. El centurión, no, Ein Hauptmann empfängt Befehle. el centurión tenía trato con el mando, estaba en una cadena de mando Und er gibt Befehle weiter. y él daba órdenes. Also er ist irgendwo mittendrin in der Nahrungskette, würden wir heutzutage Él sagen. era así como para decir, como una cadena, sí, como una cadena de mando, como dije al principio. Vielleicht kennst du Él das auch. recibía órdenes y daba órdenes. Vielleicht kennst du das auch in deinem Leben. Sí, quizás ustedes también conozcan eso en su vida. Du kriegst von oben Befehle, Vienen órdenes de arriba darfst aber auch austeilen. y ustedes también pueden dar órdenes. Wie auch immer, er hatte Erfahrung damit, dass er Autorität Él tenía, anordnen durfte. él tenía experiencia con la autoridad, con el poder. Er sagte, tu dies und der Knecht oder der Soldat tat es. Él decía, haz esto y los soldados o sus siervos lo hacían. Er wusste in seinem Bereich, was zu empfangen, was zu sprechen und dann passiert das. Él tenía conocimiento, él sabía, porque en su área él sabía recibir instrucciones y estaba acostumbrado a dar instrucciones y que éstas fueran cumplidas. Ein Wort wird gesprochen und es passiert was. Una palabra se pronunciaba y pasaba algo. Das erinnert mich an was. Y entonces yo me recuerdo de algo Und es war der erste Tag. y eso fue el primer día. Und Gott sprach und es passierte was. Y él se dio cuenta de que Dios hablaba y pasaba algo. Él observó eso. Und genau das hatte er auch bei Jesus beobachtet. Y él sí, percibió esto de Jesús, lo estudió, lo estuvo estudiando. Jesus hatte einen viel größeren Machtbereich als dieser Hauptmann. Él tuvo... él Viel größere Autorität. se dio cuenta de que Jesús tenía mucha más autoridad de la que él tenía. Aber er empfing etwas, Y él encontró algo. er sah etwas durch seinen Vater im Himmel Jesús hacía algo. Jesús hacía lo que su papá en el cielo le decía. er sprach Él hablaba und es passierte etwas. y entonces automáticamente pasaba algo. Der Hauptmann hatte erkannt, dass Jesus Autorität und Macht über Krankheiten und Geister hatte. El centurión reconoció que Jesús tenía autoridad sobre todos los poderes, espíritus y sobre todas las enfermedades. Und das hat er übertragen aus seinem Bereich auf Jesus. Y entonces él comparó el área donde él trabajaba con lo que hacía Jesús. Beziehungsweise hat er bei Jesus gesehen, dass das ja genauso funktioniert wie bei ihm. Él decía, lo que Jesús hace funciona exactamente como lo que yo hago. Das hat er also über Jesus gewusst. Er hatte sich Wissen angeeignet. Él ya sabía, él tenía este conocimiento, tenía suficiente conocimiento sobre Jesús. Aber reicht das? ¿Abba, es suficiente esto? Reicht es für dein Leben, ¿Es suficiente esto para tu vida? dass du weißt, dass es Jesus kann? ¿Que tú sepas quién es Jesús? ¿O qué puede hacer Jesús?
Das ist genau das Problem von Christen Es exactamente el problema que hay ahorita para los cristianos. oder Scheinchristen, je nachdem. O, o, eh, Menschen, die sich Christen nennen. o los que se hacen llamar cristianos. Zu 90% glauben sie an Jesu Existenz und auch Kraft. El 90% de los seguidores de Jesús creen en que Jesús existe y en su poder, Aber sie gehen nicht in diese Erlösung und in diese Kraft hinein. pero ellos no experimentan el poder de Jesús. Das ist so ein Unterpunkt des Glaubens. In Jesus hinein glauben. Y ese es el punto donde tenemos que estar en Cristo. In Apostelgeschichte 20 schreibt Paulus, nur eine Botschaft habe ich, dass die Menschen sich unbedingt von der Sünde abwenden und zu Gott umkehren müssen und dass sie Glauben in Jesus Christus, unseren Herrn, haben. En Hechos 20:21 dice, he tenido un solo mensaje para los judíos y los griegos por igual, la necesidad de arrepentirse del pecado, de volver a Dios y de tener fe en nuestro Señor Jesucristo. Es ist total wichtig, dass du nicht nur von der Existenz Jesu weißt, Es muy importante que tú nada más sepas que Jesús existe, sondern dass du den Worten vertraust, die Jesus gesagt hat. sino confiar en la palabra que Jesús dijo. Du gräbst dann tiefer. Tú tienes que ir más hondo. Du más vertraust profundo. dich Jesus wirklich an. Tú debes confiar realmente en Jesús. Durch dein Vertrauen in Jesus wirst du eine Beziehung zu Abba Gott haben. A través de esa confianza en Jesús viene tu salvación y experimentas una relación con Dios. Wir sprechen oft, dass wir Jesus nachfolgen sollen. Nosotros hablamos mucho sobre los seguidores de Jesús. Das ist gut, aber nicht ganz richtig. Eso es bueno, pero no es totalmente cierto. Sondern wir sollen in Jesus sein. Nosotros deberíamos estar en Jesús. Und Jesus soll in uns durch seinen Geist sein. Y el Espíritu y Jesús deben estar en nosotros también. Das nächste Bild bitte. Das heißt, Noah hat ja nicht nur gesagt, also, wer hier Treffpunkt an der Arche, der wird gerettet. Por ejemplo, Noé no dijo, aquí está el arca y el arca nos va a salvar. Dann kommt zwar die Flut, aber wer an die Arche tippt, ist gerettet. Nochmal. Es kommt zwar das Wasser, aber wer an der Arche sich draußen festhält, der ist gerettet. Por ejemplo, el que se agarre del arca, no importa que venga el agua el arca los va a rescatar. Nein, man muss in die Arche reingehen. Él dijo, tienen que estar en el arca, dentro del arca. Die Tür wird von Gott zugemacht. Y la puerta fue cerrada por Die Dios. Flut kommt. Y viene el río, viene el agua. Und dann schwimmst du oben drauf. Y entonces ahí empieza a moverse Du musst el arca. in Christus sein. Tú debes estar en Cristo. Das ist das Bild, was Jesus in Johannes 15 sagt. Wir müssen in ihm sein, in dem Weinstock. Esa es la imagen que vemos, es como el arca. Nosotros debemos estar dentro del arca, dentro de Jesús, en Jesús. Dann werden wir Frucht bringen. Y entonces ahí vamos a empezar a cosechar frutos. Nicht nur in die Gemeinde gehen, sondern Teil der Gemeinde sein. No solo ir a la iglesia, sino ser parte de la iglesia. Jesus ist das Haupt der Gemeinde. Jesús es la figura principal de la iglesia. Und wir sind seine Glieder. Y nosotros somos sus... Rest des Körpers. nosotros somos el cuerpo, el resto del cuerpo. Der Kopf sagt, wo es lang geht. Él es la cabeza Und wir dürfen es dann ausführen. y entonces nosotros podemos movernos. Das nächste Bild. Unser Hauptmann hatte eine Situation, wie es der Volksmund sagt, nämlich Not lehrt beten. El centurión tuvo una dificultad donde nosotros decimos nosotros decimos como un dicho, los momentos de dificultad te enseñan a orar. Sein Knecht, fast wie ein Sohn, war krank und eigentlich dem Tod nahe. Su siervo, que era como su hijo, estuvo realmente muy enfermo y él sabía pues que iba a morir. Und weil die Ältesten der Synagoge gut kannte, schickte sie erstmal vor. Y entonces él, como conocía a los siervos de la sinagoga, los envió a Jesús.
Und diese Ältesten, total begeistert von diesem Mann, sagen, Jesus, du musst ihm helfen, denn er respektiert unser Volk und er hat unsere Synagoge gebaut. Y entonces los ancianos le rogaron a Jesús que por favor ayudara al centurión porque él ama a la nación, ama a los judíos y él construyó una sinagoga. Damit erfüllt er ja alle wichtigen Punkte, die man in der Welt so braucht. Es, digamos que un punto importante en donde la gente se deja llevar en este mundo. Das Puntos heißt, importantes. er scheint Geld zu haben, Él dio dinero, er hat Macht él tenía poder und er hat auch noch Einfluss. y él tenía influencia. Alles das, was man auch heute in der Welt braucht. Es algo que todavía nosotros en este mundo necesitamos. Denn das eine beeinflusst immer wieder das andere. Cuando tú tienes influencia, todo es diferente. Und die Ältesten halten ihn hoch und sagen, oh, der Mann ist es wirklich wert, der ist es würdig. Y entonces los ancianos dijeron, ay, por favor, ven Jesús, porque de verdad el hombre es muy valioso. Ging deshalb Jesus mit? Debido a esto fue Jesús. Vielleicht denkst du auch manchmal, weißt du, Jesus, du könntest mir jetzt mal wirklich meine Bitten erfüllen. Tal vez también tú piensas a veces, ven Jesús, tú debes cumplir con mis peticiones, con mis oraciones, debes llenar mis oraciones. Ich habe so viel für deine Gemeinde, für dein Reich investiert. Y porque yo hice muchísimas cosas por tu iglesia, yo he hecho muchas cosas por tu iglesia. Ich habe so viel Zeit und Kraft investiert. Yo he invertido mucho tiempo y fuerza. Ich habe manchmal sogar Geld in die Hand genommen. Yo a veces también he donado mucho dinero, he dado mucho dinero. Und die Menschen in meiner Gemeinde, die sehen das und die bringen mich auch zu dir. Y la gente de mi iglesia también me trae ante ti, me recomienda contigo. Jetzt musst du doch mal was tun. Entonces, Jesús, tú tienes que hacer algo por mí. Ist das der Glauben, von dem Jesus sagt, so einen Glauben habe ich nirgendwo gefunden? Esta es la fe que Jesús dice, a la que se refiere Jesús cuando dice, no he encontrado una fe como esta. In der Bibel heißt es nur ganz kurz, Jesus aber ging mit den Ältesten. En la Biblia solo dice secamente, Jesús fue con ellos. Auf dem Weg zum Haus des Hauptmanns kommen Menschen entgegen. En el camino a casa del centurión vienen unos amigos de él, del centurión. Das ist unterschiedlich in der Bibel beschrieben, aber Jesus kommt nicht zu dem Haus hin, es kommt ihm jemand entgegen. Es una diferencia en algunas traducciones, en alguna Biblia, pero dice, o sea, se resume como que él iba y el centurión mandó a alguien, a unos amigos, a alguien mandó. Und diese Freunde ließen ausrichten, das ist der Vers 6, von dem Hauptmann, sie sprechen in der Ich-Form. Herr Jesus, bemühe dich nicht, denn ich bin nicht würdig, dass du unter mein Dach trittst. Darum habe ich mich selbst auch nicht für würdig gehalten, zu dir zu kommen, sondern sprich nur ein Wort und mein Diener wird gesund werden. Y está plasmado en el versículo en Lucas 1, versículo 6, donde dice, Señor, no te molestes, pues no soy digno de que entres bajo mi techo. Por lo que ni aún me tuve por digno de venir a ti, pero di la palabra y mi siervo será sano. Der Hauptmann hatte Wissen über Jesus. El centurión no solo tenía conocimiento sobre Jesús, Der hatte Einsicht, wie Jesus in seinem Reich agiert. él no nada más tenía conocimientos de cómo se movía Jesús en su área, de qué era lo que hacía. Und er wusste auch, von welchem Volk Jesus ist, nämlich von den Juden. Él también tenía conocimientos al pueblo al que pertenecía Jesús, a los judíos. Und er wusste, sobald Jesus mein Haus betritt, würde Jesus unrein sein. Él sabía que si él le pedía a Jesús que entrara a su casa, lo volvería impuro como judío. Und das wollte er überhaupt nicht. Y él no quería en lo absoluto eso. Er wollte Jesus überhaupt nicht in eine angreifbare Situation bringen. Él no quería traer a Jesús a ninguna situación que lo dañara, que lo dañara. Er möchte ihn nicht schädigen. Él no quería poner a Jesús Möchte ihn nicht, nichts Schlechtes tun. Él no quería que Jesús hiciera algo nada indebido. Er denkt für Jesus mit. Él pensó en Jesús. Er begegnet ihm mit Respekt. Él expresa respeto
a Jesús. Bemühe dich nicht, Él le dice, no te molestes, dass du unter mein Dach kommst. que no te molestes en venir a mi casa. Der wusste nicht nur etwas über Jesus, Él no sabía algo, no solo algo sobre Jesús, der kannte auch sich selbst. él también se conocía a sí mismo. Die Ältesten der Juden sagt, Jesus, du musst dahin, der ist es wert. El mayor de los ancianos judíos dijo, Jesús, tú debes venir porque él es muy valioso. El centurión es muy Der valioso. Hauptmann selbst sagt von sich, ich bin nicht würdig. Pero el centurión reconoció, yo no soy digno. Jetzt kann man ja sagen, aber er war doch der Hauptmann. Pero se podría decir, pero yo soy el centurión. Él Der ist, podría doch haber dicho eso. der ist doch was in der Welt. Y eso es algo, eso es ser alguien en la vida, en el mundo. Ja, aber Christus ist der König der Könige. Y sí, pero Cristo es el Rey de Reyes. Und das, worauf der Hauptmann allein seine Hoffnung setzt, ist die Macht und die Güte von Jesus. Y es justamente en eso en lo que el centurión puso su esperanza, en el poder y en la bondad de Jesús. Und jetzt nähern wir uns diesem Glauben, das der Hauptmann hatte. Y ahora nos estamos acercando a esa fe que Jesús llama grande que ese hombre tuvo. Jesus kennt die tatsächliche Herzenshaltung von diesem Hauptmann. Jesús conocía realmente lo que tenía el centurión en el corazón. Ich bete, dass du Jesus erkennst, Yo oro para que tú redescubras a Jesús, dass du weißt, wie Jesus ist, que tú sepas y reconozcas quién es Jesús, dass du Einblick hast, wie er in seinem Reich auch heute noch regiert, y que tú reconozcas y puedas ver que en qué área y cómo actúa Jesús todavía hoy en día, dass du schlau wirst über Gottes Reich, que tú dass du klug wirst über Gottes Reich. que tú te alegres y que tú seas como parte de del reino de Dios. Aber ich bete auch darum, dass du erkennst, wer du vor Jesus Christus bist. Y también oro para que tú, para que yo, para que todos nosotros podamos reconocer quiénes somos nosotros ante Jesús. Der Hauptmann steigt in Demut in den Glauben in Jesus so ein. El centurión se levanta en humildad, con un pedido urgente a Jesús. Und das muss auch in deinem Leben nicht nur eine einmalige Sache sein. Y eso es algo que se tiene que practicar, no es algo que se va a hacer en el primer intento. Und da muss auch nicht immer jemand irgendwie todsterbenskrank werden. Y no tiene que ser algo que pase nada más cuando alguien, por ejemplo, está como el siervo del centurión, gravemente enfermo, Sondern es geht enfermo um die terminal. tagtäglichen Entscheidungen in deinem Leben. Puede ser, puedes vivir tu vida y tomar estas decisiones diariamente en la confianza, desde la confianza. Das braucht Mut. Necesitamos valor. Aber ich möchte dich ermutigen, in diesem Glauben dich zu bewegen. Pero a mí me gustaría de verdad animarte a que te muevas en esta fe. In diesem Glauben zu leben wie der Fisch im Wasser und nicht außen vor. Que puedas vivir en esta fe como el pez vive en el agua. Das ist auch noch so etwas tiefer gegraben im Glauben. So im Glauben wirklich leben. Es profundizar la fe, es ir a lo profundo de la fe, es vivir en fe. Im Apostelgeschichte 17 heißt es, damit sie den Herrn suchen sollten, ob sie ihn wohl umhertastend wahrnehmen und finden möchten. Und doch ist Christus ja jedem Einzelnen von uns nicht fern, sondern ganz nah. Denn in ihm, in Jesus Christus, leben, weben und sind wir. Das hast du vergessen. En Hechos 17:27 dice, su propósito era que las naciones buscaran a Dios y quizás acercándose a tientas lo encontrarán, aunque Él no está lejos de ninguno de nosotros. In Römer 3 heißt es, denn Gott sandte Jesus, damit er die Strafe für unsere Sünden auf sich nimmt und unsere Schuld gesühnt wird. Wir sind gerecht vor Gott, wenn wir glauben, dass Jesus sein Blut für uns vergossen und sein Leben für uns geopfert hat. Und Gott ist auch jetzt, in dieser Zeit, vollkommen gerecht, indem er die für gerecht erklärt, die an Jesus glauben.
En Romanos 3, 25, 26 dice, pues Dios ofreció a Jesús como el sacrificio por el pecado. Las personas son declaradas justas a los ojos de Dios cuando creen que Jesús sacrificó su vida al derramar su sangre. Este sacrificio muestra que Dios actuó con justicia cuando se contuvo y no castigó a los que pecaron en el pasado porque Dios miraba hacia el futuro y de ese modo los incluiría en lo que llevaría a cabo en el tiempo presente. Dios hizo todo esto para demostrar su justicia porque Él mismo es justo e imparcial y a los pecadores los hace justo a sus ojos cuando creen en Jesús. Wenn du in Jesus bist, dann bist du eine neue Kreatur. Cuando tú estás en Cristo, eres una nueva criatura. Und wir sind geschützt durch sein Blut Y nosotros somos protegidos por su sangre und wir sind bewegt durch seinen Geist. y nosotros nos movemos en un ambiente espiritual. Wir sind nicht mehr der Fisch auf einem Trocknen. Wir sind nicht mehr der Fisch ohne Wasser, Ya no somos más un pez seco, sin agua, sondern wir sind dann der Fisch, der sich im richtigen Element bewegt. y ya somos entonces pasamos a ser un pez que está en su elemento, en su ambiente, donde tiene que estar, en el agua. Jesus liebt Menschen, die von Herzen demütig sind. Jesús ama a las personas humildes de corazón. Erkennt sie. Él las reconoce. Und es scheint, dass Jesus für solche Menschen eine extra Meile geht. Y tal pareciera que Jesús va una milla extra, o da una milla extra para esas personas. Oder sich nochmal bewegen lässt. Y Jesús les da gracia. Okay, gut. Dann lässt er diesen Menschen wirklich Gnade erfahren. Él los conduce realmente con mucha gracia. Und Jesus gibt gern und reichlich. Y Jesús da con gusto y en abundancia. Der Glauben und die Demut des Hauptmanns sind der Schlüssel zum Empfang. La fe y la humildad son clave para la recepción, para la acogida de Jesús a nosotros. Jesus spricht nur ein Wort und mein Diener wird gesund. Como le dijo el centurión, Jesús, solo di una palabra y mi siervo será curado. Ich weiß, dass du das kannst. Yo sé que tú puedes hacerlo. Und ich bin nicht würdig, dass du unter mein Dach trittst. Yo no soy digno de que entres a mi techo, bajo mi techo. Glauben und Demut sind der Schlüssel zum Empfang. La fe y la humildad, repito, son las claves para la acogida, para que nos acoja el Señor Jesús, para la recepción. Dann wird es auch in deinem Glaubensleben weitergehen. Y entonces tú podrás seguir y continuar en fe. Dem König der Könige ist nichts zu viel. El Rey de Reyes, Dem König der Könige ist nichts zu groß, dass er nicht bewegen könnte. el Rey de Reyes no es tan grande como para no poder moverse. Jesus war verwundert über diesen Glauben. Jesús estaba asombrado de esa fe. Ich wünsche der Gemeinde, dass wir einen Glauben haben, über den sich Jesus wundert. Deseo que tú y nosotros como congregación tengamos una fe que haga que Jesús se asombre Und Jesus handelt. y que haga que Jesús actúe. Er sagt zu dem Hauptmann, geh hin, dir geschehe, wie du glaubst. Él dice, ve y que se haga como tú has creído. Als er zurückgekehrt war in sein Haus, war der Knecht gesund. Y cuando regresaron a la casa, el siervo fue encontrado sano. In einer Parallelstelle in Johannes heißt es, der Hauptmann glaubte dem Wort, das Jesus gesprochen hatte und ging nach Hause. En un mensaje paralelo, en Juan 4, dice, ve, tu hijo vive. Y el hombre creyó la palabra que Jesús le dijo y se fue. Y en esa hora exacta fue curado. Und das ist doch genau diese kribbelnde Stelle. Das steht dann jetzt nicht. Das ist doch aber genau dieser Knackpunkt, dieser wichtige Punkt. Y entonces aquí llegamos al punto exacto. Jesus spricht zu dir etwas. Jesús te habla a ti algo Du bist in deinem Herzen berührt und angesprochen. y entonces tú debes tranquilizar tu corazón debe estar tranquilo porque han hablado. Und jetzt gilt es danach zu handeln. Y entonces después viene la actuación, después viene que Jesús actúe.
Der Hauptmann sollte jetzt nach Hause gehen. Dijo Jesús, el centurión debe ir a casa. Der hätte ja noch ganz kurz diskutieren können, wie Jesus das wirklich sagt und wie er es macht und so sonstiges. Se pudo, por ejemplo, tomar un momento para discutir, Jesús, pero ¿y cómo vas a hacer? Pero tal, pero ¿qué es lo que va a Nee, pasar? Schluss. No, eso no pasó. Jesus hat gesprochen, Feierabend. Jesús lo prometió y es lo único que importa. Fertig. Terminado. Das nächste Bild zeigt genau diese Situation. La siguiente imagen muestra exactamente esa situación. Vielleicht hast du Worte in deinem Leben vom Herrn empfangen Quizás tú has recibido alguna palabra en tu corazón und sie haben sich noch nicht erfüllt. y quizás no ha sido llenado, no ha sido terminado. Im Hebräer 11, Vers 1 heißt es, der Glaube aber ist eine Wirklichkeit dessen, was man hofft. Ein Überzeugtsein von Dingen, die man nicht sieht. Ok, en Hebreos 11 dice, es pues la fe, la certeza de lo que se espera, la convicción de lo que no se ve. Das heißt, ich stelle mich auf das Wort Gottes. Eso quiere decir que yo me paro en la palabra de Dios. Der Herr hat schon zu mir gesprochen. El Señor ya ha hablado conmigo. Es ist zwar mit meinen 5 Sinnen hier noch nicht zu realisieren, Es algo que en mis 5 sentidos aún no está realizado, no lo puedo observar, no lo puedo tocar, aber ich halte es fest und lebe darauf hin. pero yo me permanezco firme, yo tomo firmemente esa palabra y yo sé que vendrá. Und das nächste ist, dass wir einen zielorientierten Glauben haben dürfen. Y el siguiente es que nosotros debemos tener una fe con objetivo en la distancia. Jeder Christ, der Jesus nachfolgt, der in Jesus ist ein Himmelsbürger. Jeder Christ gehört zum Reich Gottes. Cada cristiano pertenece al reino de Dios. Wir haben ein Ziel. Nosotros tenemos una meta. Wir dürfen von diesem Ziel her aus handeln. Nosotros podemos Wir dürfen das Ziel im Auge halten. nosotros podemos tener a la vista esa meta. Wir dürfen einen zielorientierten Glauben haben. Nosotros podemos tener una fe orientada a ese objetivo. Wenn Gott uns diese und jene Dinge aufs Herz legt, Cuando Dios a cada persona le ponga eso en el corazón und wir wissen, dass wir dadurch Gottes Reich bauen, y nosotros sabemos que construimos el reino de los cielos, dann wird Gott hinter uns stehen und mit uns sein und uns Kraft geben, damit wir das Ziel erreichen. entonces viene Dios y detrás de nosotros y nos da fuerza para nosotros alcanzar ese objetivo. In 1. Thessalonicher 1, Vers 8, da heißt, schreibt Paulus an die Thessalonicher, denn von euch aus ist das Wort des Herrn ausgegangen, nicht allein in Mazedonien oder Achaia, sondern an jedem Ort ist euer Glaube, den ihr auf Gott hin habt, hinausgedrungen. Und was macht das? Sodass wir eigentlich als Evangelisten und Missionare gar nicht nötig hatten, irgendwas zu sagen. En Primera de Tesalonicenses 1:8, Pablo le habla a los tesalonicenses y dice, porque partiendo de vosotros ha sido divulgada la palabra del Señor, no solo en Macedonia y Acaya, sino que también en todo lugar vuestra fe en Dios se ha extendido, de modo que nosotros no tenemos necesidad de hablar nada. Die lebten so, hier auf dieser Welt bin ich nur kurze Zeit, aber mein Ziel ist der Himmel. Nuestra vida es corta aquí en esta tierra, pero nuestro objetivo, nuestra meta es la vida en el cielo. Ich habe das Ziel im Auge. Yo tengo el objetivo, la meta a la vista. Und natürlich kommt mal rechts und links ein Wind, Y naturalmente, ahí a la izquierda y a la derecha ein cosas. Sturm ¿Eh? oder eine Hay, Fessel. hay tormentas, hay problemas, Aber das Ziel ist doch das gleiche. pero el objetivo, nuestra meta, lo tenemos que seguir a la vista, a pesar de. Und wenn du so lebst, handelst und redest, Y si tú así, si vives de esta manera, con el objetivo a la vista y actúas y hablas así, dann hat das Auswirkungen auf deine Umwelt. entonces, nochmal. Dann hat es Auswirkungen, dann hat es einen Einfluss auf deine Umwelt, auf deine Mitmenschen. Entonces vas a tener
dann hat es eine Folge. Die Menschen bekommen das mit. Die merken, dass du einen ganz anderen Glauben, eine ganz andere Richtung hast. Entonces, esa actitud va a ser como un llamamiento a las personas, a cualquier persona que tengas a tu alrededor. Du siehst nicht immer das, was vor den Füßen ist, Tú no tienes que andar todo el tiempo con la cabeza abajo, sondern du hast das Ziel im Auge. porque tú tienes tu meta a la vista. Du weißt, was hinten passiert, weil es dir Gott gesagt hat. Tú sabes lo que va a pasar porque ya Dios lo dijo. Und du gehst durch in der Kraft des Herrn. Y entonces tú vas por medio de la fuerza de Dios. Liest es. Ich wünsche dir, dass du diesen Glauben mehr und mehr ausgraben kannst, dass du näher an Gott rankommst. Yo te deseo a ti que tú puedas más y más hacer conforme a la fe, Leg que die, Dios pueda darte más fe. leg die Dinge ab, die dich daran hindern. Pon todo delante, todas las cosas delante de Dios. Der Hauptmann hätte auch sagen können, also, ich habe euch die Synagoge erbaut, ich habe dieses und jenes gemacht, dann ist so das Mindeste, dass mir euer Jesus mal diesen Knecht gesund macht. El centurión muy bien pudo haber dicho, pero mira, yo construí la sinagoga, yo los respeto a ustedes, tú debes hacer, Jesús, algo por mi siervo. Nein, Pero no lo hizo. Jesus liebt deinen festen Glauben und die Demut vor ihm. Jesús ama la fe verdadera y la humildad. Jesus kann mehr als aus dir machen, aus deinem Glauben machen, als du dir jemals vorstellen kannst. Jesús puede hacer más de ti y contigo, más de lo que alguien pueda pensar, más de lo que tú mismo piensas. Wenn du auf diesem Weg bleibst, will Jesus dich mit Glauben beschenken und mit Autorität seines Reiches. Si tú te mantienes en este camino, Jesús te va a regalar fe y autoridad en su reino. Im 1. Petrus 5, Vers 5 steht, ebenso ihr Jüngeren, ordnet euch den Ältesten unter, alle aber umkleidet euch mit Demut im Umgang miteinander. Denn Gott widersteht den Hochmütigen, den Demütigen aber gibt er Gnade. En Primera de Pedro 5:5 dice, asimismo, jóvenes, sométanse a los ancianos, revístanse todos de humildad en su trato mutuo, porque Dios se opone a los orgullosos, pero da gracia a los humildes. Gott kämpft gegen Hochmütige. Dios pelea contra la gente con actitud orgullosa. Er kämpft. Él lucha, él pelea. Ich möchte nicht, dass Gott gegen dich kämpft. A mí no me gustaría que Dios peleara contra ti. Gott liebt es, wenn Menschen sich vor ihm von Herzen her demütigen, weil sie wissen, er ist der König der Könige. Dios ama cuando nosotros sabemos de corazón que Él es el Rey de Reyes y cuando somos humildes. Sei gläubig Sé creyente o crédulo. und es wird, das nächste Bild, Früchte bringen. Y así como en la siguiente imagen, eso dará frutos. Es ist dynamisch. Sé dinámico. Ob der Glaube wirklich lebendig ist, zeigen auch Taten. Si la fe está viva, aun cuando si la fe está viva, In Jakobus 1,22 heißt es, es reicht nicht nur auf die Botschaft zu hören, ihr müsst danach auch handeln, sonst betrügt ihr euch selbst. si la fe está viva, no solo se muestra en las palabras, sino también en los hechos. Por ejemplo, en Santiago 1:22 dice, no solo escuchan las palabras de Dios, tienen que ponerla en práctica. De lo contrario, solamente se engañan a sí mismos. Und so wünsche ich dir, dass du tiefer gräbst. Y yo eso te deseo a ti, que tú puedas ir más al fondo. Dass du viel Wissen und viel Vertrauen hast Que tú- zu Jesus Christus. Que tú tengas bastante conocimiento y bastante confianza en Jesús. Dass du bewegt bist und sein Geist dich bewegt. Que tú seas movido por el Espíritu, que tú te muevas a través del Espíritu. Dass viele Früchte an deiner Pflanze wachsen. Y entonces tu planta tendrá muchos frutos. Und dass dein Glauben sich mehrt und mehrt und mehrt. Y tu fe será más y más y más y más. Und schließlich gibt es noch eine ganz besondere Gabe des Heiligen Geistes. Y hay un don muy especial.
Eine Gabe des Glaubens. es el don de la fe. Das ist der Hammer. Eso es el martillo, dicen ellos aquí en alemán. Es Das algo así kommt como immer que- dann zum Tragen, wenn es du así, gar nicht wow. mehr weißt, was ist. No. Das kommt immer dann zum Tragen, wenn du dich danach ausstreckst, wenn du gar nichts mehr weißt, wo es lang geht. Entonces, ahí te viene a dar como que igual cuando no sabes lo que va a venir en el mundo, pero tú tienes el don de la fe. Gottes Geist möchte uns mit so einem Glauben beschenken, dass du für Dinge betest und empfängst, was du dir nie vorgestellt hast in deinem Leben. Dios te quiere regalar una fe. Ay, no, man. Tú, Was? es viel. Ja, ich weiß, Entschuldigung. Das sind, Gottes Geist möchte dich beschenken mit dieser Gabe des Glaubens, Ya, Dios te quiere regalar esa fe que viene del Espíritu, gerade wenn diese Berge so groß sind, así sean las montañas bien grandes, dass du lieber den Kopf in den Sand stecken willst que cuando tú quieras enterrar la cabeza und sagen, ich bin gar nicht da. y tú quieras decir, yo no estoy aquí, no quiero estar aquí. Dann brauchen wir die Gabe des Glaubens. Entonces nosotros en ese momento necesitamos el don de la fe. Das macht einen Unterschied. Eso hace la diferencia. Diese Gabe kann erbeten werden. Este don, Diese Gabe kann erbitten, also darum kann gebetet werden. ese don puede ser pedido, lo podemos pedir. Sie ist in der Regel so punktuell und für eine gewisse Situation geschaffen. Es un don de forma selectiva y circunstancial dado a través del Espíritu Santo. Und wir dürfen sie in Liebe und in der Gemeinde einsetzen. Y nosotros podemos vivir en ese don y establecernos como iglesia. Und das ruft in demjenigen, der diese Gabe des Glaubens hat, so ein unerschütterliches Vertrauen zu Gott. Y entonces viene en la persona que tiene este don una confianza, una confianza en Dios inquebrantable. Da gibt es keinen Zweifel. Entonces ahí no habrá ninguna duda. Gott hat mir das gezeigt. Dios me mostró eso. Gott ist derjenige, der alle Kraft und Macht hat. Dios es el único que tiene más fuerza y poder. Und wir gehen da jetzt durch. Y entonces todo va a empezar. Gerade dann, wenn du dich von allen Seiten eingesperrt fühlst und nicht mehr Luft kriegst, En el momento en donde tú eres sacudido, donde tú eres movido, que no tienes más luz, no tienes más aire, brauchst du diese Kraft des Glaubens, entonces necesitas tú el poder de esa fe der deine Situation auch sprengt. que haga que esa situación desaparezca, romper con esa atadura. Er wirkt bahnbrechenden Glauben. Es, Er wirkt unerschütterliches Vertrauen sozusagen in Gott. vendrá una confianza inquebrantable. Bis dahin, dass zum Beispiel Jakobus sagt, übersetzt einfach. Es por eso que Jacobo, ni Jacobo, sí, que Santiago dijo Dass das Gebet des Glaubens den Kranken retten wird. que la oración hace que el enfermo se sane. Und dabei bestimmt nicht mein Gefühl, ob ich Glauben habe oder nicht, den Rhythmus oder sonstiges. Y eso no, Dabei bestimmt nicht mein Gefühl esa die realidad, Realität. ya. Esa realidad no está determinada por mis sentimientos. Mein Glaube kann ganz klein sein, wie ein Senfkorn. Mi fe puede ser pequeña como un grano de mostaza, Aber in diesen Situationen, wo ich Glauben habe, pero en esa situación donde yo tengo fe, kann Gott durch dich und mich Großes bewirken. donde puede Dios hacer, puede Dios a través de nosotros hacer grandes cosas. Das Ganze ist so wie eine kleine Portion aus der Riesenkraft des Himmels. Eso es como nosotros, esa fe es una pequeña porción de todo el poder y toda la fe que hay en el cielo. Und diese Kraft wird unter Kontrolle Gottes ausgeführt. Y esa fe Und diese Kraft wird unter Kontrolle Gottes ausgeführt. y esa what? No. Und die Gabe des Glaubens ist in Kontrolle Ese vom don Herrn. está, solo se mueve en control, bajo el control de Dios. Berge können sich wegheben. Las montañas se podrán mover. Unerschütterliches Vertrauen. Y
nosotros solo necesitamos Es geht weit Confianza. über das normale Zutrauen hinaus. Esa confianza inquebrantable hacia Dios es una confianza que va más allá de lo normal. Man hat besondere Einsicht in Gottes Pläne. Es una visión especial de los planes de Dios. Oder es gibt so eine lange Zeit, wo man durchhalten muss. O es una ocasión especial donde alguien es llamado a permanecer. Und Gott schenkt Kraft, das zu schaffen. Y entonces Dios nos regala la fuerza para Trotz hacerlo. aller negativen Vorzeichen. A pesar de todas las cosas negativas que vengan. Kennt das hier irgendjemand? ¿Conoce a alguien, ha vivido alguien una situación así? Amen. Es gibt zwei Möglichkeiten, auch das praktisch zu machen. Hay dos formas de practicar el don. Es gibt Worte, die im Namen einer Person oder einer Sache zu Gott kommen. Hay palabras dirigidas a Dios de una persona, una cosa. Palabras dirigidas a Dios en nombre de una persona, o una cosa, cuando yo, por ejemplo, oro por una persona, una cosa o una situación. Elia war so eine Person. Elías fue esa persona. Ein schwacher Mensch, Una persona con debilidades, aber in ständiger Verbindung mit Gott. pero con una fe inquebrantable en Dios. Und er betete, dass es nicht regnet. Elías oró para que no lloviera. Dann kam eine Zeit lang kein Regen, Y entonces en ese tiempo hubo cero lluvia, weil Gott sein Gebet erhört hat. porque Dios escuchó su oración. Und dann kam die Zeit, wo er gebetet hat, ja, jetzt musst du wieder regnen lassen. Y entonces después oró nuevamente Elías y dijo, por favor, envía lluvia. Und er steckte auch so seinen Kopf zwischen die Knie. Y entonces él tenía su cabeza dentro de las rodillas. en las Und rodillas. wartete, bis Gott seine Bitte erfüllt. Y entonces él esperaba que Dios cumpliera con su oración. Und dann gibt es Situationen, Y entonces hay situaciones wo Menschen im Namen Gottes zu anderen Menschen was reden oder in Situationen hineinsprechen. donde algunas personas pronuncian las palabras que Dios dice Im Namen Gottes. en el nombre de Dios. Sie haben etwas empfangen und geben es weiter. Ellos recibieron esa palabra de parte de Dios y entonces las soltaron, las Das dijeron. krasseste Beispiel ist Josua. Un ejemplo clásico es Josué. Sie kämpften gegen die Amoriter. Él peleaba contra los amorreos. Sie waren noch nicht fertig mit Siegen. Ellos no habían terminado con sus enemigos. Und er spricht im Namen Gottes zur Sonne, steh still. Entonces él habló en nombre de Dios, sol, detente. Und zum Mond, steh still im Tal Achayon. Y la luna, detente en Alayón. Und es ist wissenschaftlich nachgewiesen, dass irgendwo ein Tag zu viel ist oder zu wenig ist. Oh, Hilfe. Und es ist wahr. Es ist passiert. Ok, y entonces eso fue lo que pasó. So eine Gabe des Glaubens hat Gefahren. Para este don de la fe también hay peligros. Man könnte denken, man ist besser. Se puede pensar, yo soy mejor. Völliger Blödsinn. Völliger Quatsch. Ok, los demás dicen tonterías. Weil Gottes Geist diese Gabe in den Menschen hineinsenkt. Cuando Dios pone ese don en las personas, Ganz schlimm wird es, wenn solche Menschen sagen, ach, du hast keinen Glauben, aber ich habe Glauben. es muy malo, por ejemplo, que la gente se exalte y diga, ay, tú no tienes fe, pero yo sí tengo. Völliger Mist. Entschuldigung. Ganz schlecht. Eso es muy malo, eso sería muy malo. Aber es hat riesengroße Chancen. Pero tenemos también una oportunidades muy grandes. Eine Gemeinde kann sich aus Erstarrung in Bewegung setzen in neue Dimensionen. Una congregación se puede liberar del letargo y comienza a moverse en dimensiones. In Dimensionen, in die sich kaum zu träumen wagte. En dimensiones que apenas uno se atrevería a soñar. Es ist für den Alltag, es ist für aussichtslose Situationen. Esto es para las circunstancias cotidianas, para el día a día. Es ist dort, wo wir Durchbrüche brauchen. Es para el momento en que lo necesites. Und es geht so, dass Gott uns etwas Besonderes zeigt, wo wir vor ihm liegen. Es algo especial. Es entsteht beim Herrn. Es entsteht bei Gott im Himmel. Puede surgir, por ejemplo, con el Señor.
dann wird es im Geist in deinem Herzen bewegt entonces empieza el Espíritu de Dios a moverte en el corazón und dann kommt es zur praktischen Umsetzung. y luego viene la aplicación, la Die ejecución. Stiftshütte wurde erst im Himmel konstruiert. Die Stiftshütte, die Hütte, die damals Israel hatte, La das Zelt der, ne, ist nicht das Zelt, also, ¿Häuser? oder das, sagen wir auch, der Tempel ist genauso. Der Tempel wurde erst Okay, el templo que, im Himmel konstruiert. que fue construido en el cielo, Dann wird es umgesetzt durch die, dann kommt Kraft in Menschen, es umzusetzen. entonces viene, quiere darle, a través de eso quiere llenar a la gente de poder, Weil sie sagen, Gott, dein Reich kommt. porque dice que venga tu reino, Weil sie porque sagen, decimos que venga tu wie im reino a la Himmel, tierra, so soll es auch auf Erden sein. que sí, que baje tu reino a las tierras. Und dann kommt es zur realen Umsetzung, weil wir genau das tun nach Epheser 2, was Gott schon Gutes vorbereitet hat. Porque lo podemos leer en Efesios 2, todo lo bueno, todas las obras buenas que ha hecho Dios por nosotros. All das kann Gott in dich hineinpflanzen. Eso lo puede hacer Dios en cada planta. Und dann könntest du so sein wie so ein Pfahl, Y tú podrías ser como una estaca, an dem sich andere Pflanzen aufrichten können. donde las otras plantas que están caídas Andere, puedan die sonst levantarse. irgendwo auf dem Boden liegen würden und keine Früchte bringen können. Esas plantas que están caídas en el piso, que no pueden traer fruto, pueden ser levantadas con la estaca que eres tú. Können sich an dieser Gabe des Glaubens so aufrichten. Ellos pueden... oh my God. Können sich festhalten an Ellos diesem Pfahl. pueden tomarse fuerte de la espada, se subirían, no estarían en el suelo y ellos protegerían sus frutos del deterioro. Die Bibel sagt, dass wir ein Maß des Glaubens haben. La Biblia dice que Dass wir ein Maß des Glaubens bekommen haben. que obtendremos según nuestra medida de fe. Und das kann ganz unterschiedlich sein. Y eso la fe puede ser muy diferente para cada uno. Aber die Frage ist, ob du dein Maß schon erreicht hast. Pero la pregunta es si tú has adquirido ya tu medida de fe, tu nivel de fe. Und das wünsche ich dir. Y entonces eso es lo que yo te deseo a ti. Ich wünsche dir, dass du gräbst in den Glauben hinein. Yo deseo a ti que tú te puedas mover, que tengas un movimiento en esa fe inquebrantable. Und ich wünsche dir den Hunger, Y yo te deseo a ti el hambre, dich nach der Gabe des Glaubens auszustrecken. El deseo, el anhelo de tener ese don de la fe. Damit du Berge versetzen kannst. Y entonces, para que tú con eso puedas hacer mover montañas. Amen. Amén.